Nɛy ti ŋuan thiecä kɛn nɛ jɛn luk mi la yuɔth kɛ jɛ nhiam ɔ ŋu. Ɛn yom ba wee luɔk kɛ jɛ ba wee lat ni lɔri. Ba nyɔ yuth nhiam. Kɛnɛ nɛy ti̱nä mi yia kɛ ŋäc nɛ gɔaa. Ca tɛɛr ɛ ko̱r mac ruaadɛ. Tɛɛr kɛ ko̱r ŋiɛth. Tɛɛr kɛ psychological war. Tɛɛr kɛ ko̱r mac kɛn jɛn kä yuɔth kɛ wi̱c jɛn. Ŋi̱thdiɛn mɛ la̱th kɛ jɛ lätdɛ kɛn. Ɛnɛ jɛn ɛn psychological war mɔ jɛn ɣöö dee wi̱c ran dee coth di. Dee ruac ran dee wi̱c coth kɛ dee ŋɔa la̱r dee wi̱c ran dee ri̱r dee luäŋ rier. Dee thuɔ̱k ŋäc ɛn ɛn wän kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ deri cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ bath. Cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ŋäc ɛ deri yɛ cuth deri yɛ cuth dee lämɛn deri ran cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ dee kui̱c. Ɛnɛ jɛn mɛ yuɔth kɛ luk jɔk ɛn ti di mɛ. Ɛn jɛn mi ŋäc ɛ metdan mɛ kɔc kɔn pen kuäär ran ɣöö banɛ jɛ nɛn. Bɛ yu ti nɛn ɛ banɛ yu bä ruac ɣöö banɛ yu bandan yu diɛw gat ɛn kuäär ŋäni ya nä. Ɛnɛ mëë pen kɛ jɛ walɛ mëëdan cä bi ruac kɔn lɔŋ a wuni go̱o̱r kɛ nɔ yɛn nuɔri bia give up, go̱o̱r nɔ yɛn nuɔri bia yu ŋɔaŋ. Bia wee kala kɔn yɛn a fail bia dun yu mar kɛ. Mi mɔn dream diɛn mi mɔn jɛ ni go̱o̱r kɛ kɛn. Mi wa yu wi̱c na yu ŋɔaŋ kala den na diɛn yu mar kɛ, den na diɛn yu kuɔn, den na däk piny. Ɛn jɛ ni lar kɛ kɔn mëëdan. Män mëë ca kɛ threat, mëë ya kɛ threat ɣöö mi yak ɣöö nyuur kuäärä ëë kä ŋäni cia inä. Mëë ci Nuäär elders mëë cikɛ mat. Ɛnɛ mëë ca kɛ jiö wuni nyuɔth kɛ kuäärä. Mi cia nyuur ɣöö kä cia inä. Kä ka luɔ̱c kɛn. Ɛnɔ mëë go̱o̱r kä kɛn yiëë wä te group mä ni ko̱o̱n ta̱a̱ yi te gɔn class yiëë te group mä la nɔ Gat Machar thilɛ jɛ tekä. Go̱o̱r kɛ kɛn ni. Ni kuan mi Gat Machar thilɛ tekä. Bi raan lɔcɛ yu dhɔr bi yu wa̱a̱kɛ kä mɛ yiku kään naŋ kuäär in la ŋa̱th kä mɛ kala. Kä nuɔ̱ɔ̱ri yiku fail. Ɛn jɛn ɛ go̱o̱r kɛ kɛn. Ɛnɛ dua̱a̱c kɛ yɛ kɛ ŋi̱th. Ba wi̱cu cuth ba cuth ba bi yu kui̱ nɛnɛ bɛ thuɔɔk di cɛr mi yɛ bi mɛ thuɔɔk. Kä ɛ luaar la̱r kɛ jɛ wä ba i̱ pɛl. Ɛn jɛn ɛ la̱r kɛ mɛn te di mɛ ɛn kɔɔt mɛ ba yuɔth jɔw. Ba yuɔth nhiam kä ba yuɔth ba la̱r ɛn lɔr ba nyɔ yuɔth nhiam nyɔ. Ɛn jɛn. Go̱o̱r kä ɣöö bi raan ɛ yuk guic cɛ bi mɛ thuɔ̱k. Ɛnɛ ko jɛ mɛn te di ɛn wukidɛ mɛn te di mi la̱r kɛ kɛn. Kuänɛn nɔŋ kɛ nhiamdunɛ. Ji̱ mɛn ti rɛy buath te di mɛ. Ko kua̱r kɔn kɔn diaal te dɔɔr. Li̱w kɛ buɔth thil kɛ yio̱w. Ɛnɛ kän ti̱ti̱ wee ji̱ kumɛ ti te yio̱w te te kɛ jɛn ku ben ɛn kua̱r yɛn kua̱r kɔn kɔn diaal te dɔɔr lo̱kɛ ni ko̱o̱k ni kɛn ci wee ya kɔn lo̱kɛ ni ko̱o̱k ni kɛn. Ɛnɛ bä kɛ ji̱ wurɛ kuänɛn. Bi jɛn bɛ yu la ji̱n bi yu guiy ma yɛrɛ ta̱a̱ ti Jesus kɛnɛ cɛy-tan. Mëë ci Jesus mëë i̱ bath rɛy dɔaar kɛ ni̱n da̱ŋ wäl ŋuan ni̱n ti ji̱n ŋuan. Ɛnɛ ca nä buɔth ci Jesus ci cɛy-tan ben ni jɛ. Wurɛ yur rɔ piny ɛn wi̱i̱ pa̱a̱m mɔnä nɛɛni ria̱ŋ ɛmɔnä. Bi la riaŋdu cɛ nyuɔ̱th duel lɛ kulɛ bi̱i̱l duel mɛ bi̱i̱l mɛ di̱i̱t mɛ. Cɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ riaŋ nɔ kɛɛl ɛn duundu dhɔr mɛ kulɛ bi̱i̱l. Ɛnɔ kä nɔ ŋu mɛɛt ni jɛ. Mɛɛt ni jɛ. Ɔɔn ni jɛ ɛn jɛn ta̱a̱n te kɔn in te di mɛ. Jiök ji̱ wurɛ kuänɛn ber pälɛ ni ninä. Ɔ ti gua buɔth. Nöŋ kɛ ji̱nɛ ɛn te bɛ ku lan ji̱n yɛn a lɔcu. Kä riaŋ mɛ nöŋ kɛ ji̱ mɛ ɛn kuänɛ mɛ ɛn te di ko̱o̱m ciɛ mɛ bi naŋ ni run kɛ päth. Ɛmɛ tɔt mɛɛt kɛ ji̱ ko̱ pɛl kɛ ni ji̱. Ba jiö naŋ mɛ kä buɔth mɛ ti thi̱n ɛn te di mɛ. Ɛ buɔth mɛ näk ni ji̱ kɛ jɛn wukidɔ. Ɛmɛ bi gua̱a̱dɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱. Mɛ bi nɛn riäŋ mɛ bɛ leny nɛn luaar mɛ ba bä pɛl ji̱ bɛ. Mi lät kä thi̱n ɛ jɛn ɔ ɛn te di dua̱c kä kɔn psychologically. Ɛ wi̱c ɛ jɛn ɛ la̱r kɛ kɔnɛ. Ɛ jɛn kɛ bi raan ɛ guic jɛn jɛ bi mɛ thuɔ̱ɔ̱. Naŋ kɛ jɛ naŋ ɔ kɛn wäkɛ länikiɛn. Kɔn tin cuuyɛ kɛ ta̱nɛ dɔɔr ɛ kɔn in ti dɔɔr. Bi raan ɔ yu guic a ciɛ bi mɛ thuɔ̱ɔ̱ nɛ ɛ mat ɛ rɔɔdɛ kɛ. Jɛn ɛ go̱o̱r kɛ kɛn. Kɛ go̱o̱r kɛ nɛ wä banɛ däk piny. Banɛ dan mar kɛ. Kalas. Banɛ yu la kuany. Ɛnɛ. Ɛn jɛn in go̱o̱r kɛ kɛn. Wuni cu ja banɛ lɔcan banɛ dhɔr. Ɛnɛ. Guɛy nɛ nɛ jɛ bɛ wädi. Kä nɛ naŋ kɛ jɛ mäthɛ cu ja banɛ guic cɛ mi dee lɛl. Ɛ dee thia. Wuni cɛ thia. Ɛnɛ. Kuth jɛn ɛ lädä. Ɛn nɛ dee bi lɛl ɛ dee wee ca ɛ ba luny. Ciɛ mi thia. Ɛn ku ɛn jɛn kuäär ɛnɔ thilɛ mi dɔ̱ŋ. Ɛ kuäär ciɛ mi dee lɛl ɛ dee pɛth ni jɛn thilɛ jɛ. Ɛn ɛ Kuoth bɛ ni ŋäc saadɛ, ɛn ɛ Kuoth bɛ ni ŋäc yomdɛ wä bɛ thuɔɔdi. Cuɔm in den kulɛ cuɔmdan ɛn jɛn ɣöö nɛ ciɛ mɛ bit, mɛ ci bi thuɔɔ. Mɔ jɛn den ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ te nɛ yomdɛ, bɛ te nɛ saadɛ, bɛ te nɛ paydɛ, bɛ te nɛ isbuɔdɛ mɛ thuucɛ. Ɛnɔ cu jaa bi lɔc ɔn dhɔr ba kɔn bi ca ɣäŋni ɛ gaat. Ber wan mɛ kuänɛn. Pälɛ ɛn buɔth mi thimɛ bia jiɛ thi̱n. Kä ŋäc jɛ ɛn buɔth du mɛ ɛ wukin mɛ tɔt ɛn ɛ rudi jɛ mɛ. Kä riaŋ ɛmɛ mɛt kɛ ji̱ mɛ ɛ riaŋ yom kɛl. Kä buɔth ɛmɛ nä ɛmɛ bi thuɔ̱ɔ̱m mi yic bi nyɔn nä män cäŋ kɛl. Tɛkɛ ram kɛl mi ya kul muɔ̱ɔ̱ŋ thiaŋ. Jɛn ram mi nhɔk di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ la yɔr kɛ ba muɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛn cä jiök ŋän min däk kɔn kä South Sudan, min däk South Sudan, ya jiök ŋa̱c jɛ nɛ bilidɛ. Ya jiök ŋa̱c jɛ. Ɛnɛ, cä jiök ji̱n ɛ ji̱ la̱r ma wanɛ, mi wi̱i̱ wä gaa, kä gaa in ɛ thuɔ̱k. Cä jiök yɛn, cä jiök min däk South Sudan. Cä jiök yɛn kuäär ɛmɛnɛ, kuäär. Cä jiök cia yɛn ɛn jɛn tekdun, cualɛ jɛ ɛn jɛn tekdun. Cä jiök jɛn ɛ däk South Sudan ɛ. Cä jiök ko̱ yɛn, ɛ yɛn ɛnɛ kuäär ɛmɛ mi wa jɛ päl mi wa wä naŋ ɛ nuääri, cakɔ li̱w. Ɛ yɛn ɛ ɛn jɛn tekdun kuäär cia yɛn ɛn jɛn tekdun. Cä jiök jɛn bia jiɛn wianɛ rɛy cieŋ bia wi̱c cap bia wä cuth wuni kuäär ɛmɛ wa wä naŋ ɛ nuäär ba kɔn bi nä. Cä jiök piɛth ɛ jɛ gaat. Cä jiök jɛn nɛɛni dee ni kunɔ kɛn dee ni tɛ̈r kä ko̱r ɛ kɛn. Ɛ cäŋ ni mɛ ji̱ni mɛ ji̱ kɛ kɛn. Cä jiök yia kä brainwash ɛna jiök kɛn ɛnɛ wuni ɛ jɛn kuäär an ɛnɛ. Mi wanɛ jɛ pal wä canɛ South Sudan ba̱ny piny ba kɔn nä nuɔri. Cä jiök jɛn mëë ta̱a̱ ruacdɛ ciɛ dɔl, ciɛ dɔl lɛ bi li̱w män mëë ta̱a̱ thukädɛ. Ko cɛ jɛ thuɔ̱k jɛn mëë cɛ wee luɔc jɛ. Cɛ ŋä jiök ciɛ lɛ kur brainwash. Ko brainwash mi nan cuth mi brainwash mɛ mi kur wi̱c ran cuth. Bɛ raan bɛ ɛn duuni min ti min ta̱a̱r min go̱o̱ri bɛ ŋäth ni jɛ. Kɛ bɛ believe ni jɛ, bɛ ŋäth ni jɛ. Bi raan wi̱c ran cuth, ti nɛnɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kuec min tɛɛrɛ, yɛn min la tɛn in kɔn ruac inɛ. Ba wi̱c ɛn, ba bi cuth yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kuec min tɛɛrɛ. Ɛnɛ, ɛn jɛn, ca wi̱c ɛn, ca cuth ɣöö nɛnɛ. Wuni, kuäär ɛmɛnɛ, ɛn jɛn tëkdan. Mi wanɛ jɛ pal wä, canɛ li̱w. Jɛn mëë cɛ wee luuc jɛ cɛ ŋä jiök wurɛ, ciɛ lɛ brainwash cɛ ŋä jiök thuɔ̱k. Cɛ ŋä jiök ma ɣaŋ kuäär mi wa naŋ nuɔ̱ɔ̱ri, kɔn bɛ te revenge. Ba kɔ bä nä nuɔ̱ɔ̱ri, cɛ jiök jɛn inɛ kɔn nɔ. Cɛ jiök jɛ nɔ. Cɛ jiök ko dualɛ. Dualɛ. Cɛ jiök ko ti la̱rɛ ti diaal ɛ dual. Cɛ jiök ko nɛ, ɛ yɛn nɛ kuäär mɛ mi wa wä naŋ nuɔ̱ɔ̱ri, ba kɔ nä. Kala cia kuäär cia thop di cɛ go̱o̱r. Min näk kɔn, min näk kɔn kä Junub ɛ thop kuäärä. Nɛy tɔ̱ ca kuäär, ca go̱o̱r ba thop kɛn. Kä mi ca thop jɛ kɛn, ca yian kä ŋukä, ca yian, ɛn jɛn tëkdiɛn. Thil ma dɔ̱ŋ mi näk kɔn kä Junub. Ca kuäär, ca yian, ca yian ɛ tëkdiɛn. Wuni, kuäär mɛ mi wan jɛ pal wä, canɛ li̱w, tërɛ nuɔ̱ɔ̱ri, canɛ Junub, canɛ ba̱ny piny. Ciɛ jɛ ni thuɔ̱k, cieŋ jiök ɛ thuɔ̱k. Ŋa̱th kä jɛ kɛn kɛn ko mɛ yɛ jiök ya brainwash ni jɛ, yɛn jiök ciɛ kulɛ brainwash kua believe kɛn. Ɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ba bɛ la̱t thuɔ̱k kɛn. Ko ca wi̱c yɛn cuth psychologically, ca piɛ wi̱i̱diɛn, cɛ jiök piɛth gat, ŋi̱i̱c gat duel gɔɔr rɛy cieŋ wur mi di̱i̱t dɔaŋ kɛ ŋa̱. Ŋa̱th kä jɛ kɛn. Cɛ jiök nu kä dual. Cɛ jiök kä nuɔ̱ɔ̱ri ca bi la̱t kɛn nɔ. Cɛ jiök ɛn dual lɔɔr ɛnɔ. Ɛn jɛn in däk South Sudan. Ca kuäär, ca go̱o̱r ba thop kɛn. Ko̱di nɛn kä jɛ ɛn kuäär ɛn jɛn tëkdiɛn. Ko ŋa̱c kɛ ya te jiɛ la̱r kɛn wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ben kalas. Canɛ li̱w. La̱r kɛn ɣöö ba ba̱ny piny kɛn. Ɛn jɛn ɛ tɛɛr kɛ ko̱r kɛ nɛy tɔ. Ɛn jɛn yɛ jiök ɛn jɛn la nɛn ɛ ci la̱r kɛ te jiɛ kua̱rkun nɛn ɛ jɛ. Ciɛ mi dee support, lakin kuɛ support. Ko̱di ɛ yɛn ɛ tëkdun ɛnɔ. Ko ba jiök garɛ, mɛ yɛ mɛ bi nyieth, ba jiök garɛ. Wuni ni gaŋ mɛ ciɛ kɔn cäŋ yakɔ ji̱ moc mi cami. Wuni gaŋ ni tëkdu. Ɛ tëkdan kɔn ja̱a̱ŋ ni gaŋ ni mɛ. Jiök jɛ ni piɛth ɛ wujun. Cɛ jiök kä ɛn jɛ ni däk dhɔr. Jiök jɛ ni däk dhɔr an nɔ thil ma dɔŋ. Ca kuäär ca thok ya go̱o̱r ba thok kɛn. Thil ma dɔŋ. Mi bi jek mi bi car thilɛ jɛ. Ɛn jɛ ni ba kuäär no̱o̱ŋ walɛ banɛ guic cɛ mi gɔaa. Bi te jiɛ bi la̱r. Ba nyɔn ɛn wuɔth nyɔ ba ram dɔ̱ŋ ba nyɔn ɛn no̱o̱ŋ bi te jiɛ bi la̱r. Ba nyɔn ɛn wuɔth nyɔ. Ɛn jɛ ni. Ko no̱o̱ŋ kɛ kɛ. Jɛn ɛ thi̱n ɛ ŋuɔ̱t. Mɛmɛ ɛ kuäär. Canɛ go̱o̱r banɛ jɛ thop. Thil mi dɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ɛ näk naan. Ɛn jɛn ci Junub ci wä nhiam ɔ. Yio̱w diaal dee täth ji̱n wä kɔakɛ mac.